Mae byd Rhinoseros fel y byd da ni'n gweld o'n cwmpas ni rwan, ond just slightly off kilter. Mae o bron yn gyfuniad o George Orwell a Wes Anderson efo haid o rhinocerosod. Mae o hefyd, dwi'n meddwl, yn ddrama sy'n dechrau off, yn gomedi, lle da ni gyd yn nabod y bobl yma o'r pentre fatha ti a fi wedi tyfu fyny yn, a wedyn wrth i fwy a fwy o rhinoceroses ymddangos, mae pethau yn mynd yn fwy woozy a chwilfrydig, a da ni mewn rhyw drama bron yn wahanol. So, bron da chi'n cael dau drama am un yn hwn. So, mae lot o bethau sydd yn gwneud synwyr, dydy dadleuon ddim yn gwneud synwyr, tydy'r hen ŵr a'r athronydd, dwi'n yn gwneud dim synwyr o gwbl. Mae'r diffyg bod yn gall, diffyg bod yn rhesymegol. So y vibe o'r sioe, dwi'n meddwl mae'n mynd i fod yn odd, a bach yn tywyll, a fel creepy mewn ffordd really hwyl. Dwi'n meddwl mae'n mynd i fod yn bizarre mewn ffordd mae pobl yn really mynd i mwynhau. Allan nhw ddisgwyl lot fawr o hwyl. Mae yna lot o symud yn y drama, mae o gyd yn gyflym. Mae o'n weledol gyffroes. Fyswn ni'n argymell i bawb ddod i weld o. Fydd o'n sioe. Rydych chi yn mynd i gael profiad theatrig. Rydych chi yn mynd i chwerthin. Mae o yn dechrau fel comedi. A rydych chi yn mynd i gadael yn meddwl am llawer o bethau.